Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Apple MacBook Pro'lara ikinci disk takmanın nasıl olacağını göreceğiz. Öncelikle ikinci disk takmak için MacBook Pro'larda bulunan DVD-ROM yuvasını çıkarıp buraya bir aparatla elimizde bulunan diski takacağız. Daha önce MacBook Pro'lara SSD ve RAM takılmasını görmüştük. SSD taktıktan sonra MacBook Pro'nun içinden çıkan diski de harici bir adaptör ile tekrar diski MacBook'a takıp 2 adet disk elde etmiş olacağız. Bunun için öncelikle nereden alacağımıza bakalım. İnternet tarayıcımızı açalım. Mesela ben Türkiye için gitti gidiyor'a baktım. Arama kutusuna HDD kızak yazalım. Çıkan sonuçlarda gördüğünüz gibi bir sürü sonuç var. Bunlardan en uygun olanını bulabilirsiniz. Önemli olan dikkat etmemiz gereken bizim bu aparatlardan aldıklarımızdan kalınlığının 9.5 mm olanını almamız lazım. Çünkü MacBook Pro'larla 9.5 mm olanlar uyumlu. Ben kendim şahsen şundan aldım. Bunu kullanıyorum. Geldikten sonra nasıl takılacağını ve gerekli ayarların nasıl yapılacağını göreceğiz. Evet arkadaşlar, hard disk taşıyıcımız geldi. Şimdi bunu açıp bilgisayara bağlayacağız. İlk geldiği zaman şöyle bir kutu içinde geliyor. İçinden taşıyıcı ve bir adet de ufak bir yıldız tornavida çıkıyor. Şimdi bu taşıyıcımıza bilgisayarımızdan çıkardığımız diskimizi takıp bunu da DVD-ROM'a söküp oraya takacağız. Öncelikle bunun için taşıyıcının şu yanlarında görünen vidaları çıkarıp diskimizi oraya oturtturmamız lazım. Vidalarımızı çıkaralım. Hepsini çıkarmaya gerek yok vidaların. Şu diskin gireceği alanlar boş kalması yeterlidir. Şuraya dikkat edip diskimizi ona göre oturtturalım buraya. Daha sonra diskin sabit kalması için buradaki vidaları sıkıştırmamız gerekiyor. Yanında gelen tornavidayla bunu rahatça yapabilirsiniz. Burada önemli olan şu, bu vidaları oturttururken şu gördüğünüz gibi dışarıda kalmaması gerekiyor bu vidaların. Hepsinin içe girmesi gerekiyor. Yoksa yuvaya oturmuyor. Tamamdır. Diskimizi yerleştirdik ve hazır. Şimdi bilgisayarımızı açma işlemine geçelim. Yine vidaları çıkarırken sırayla çıkarırsanız kapağı yerleştirirken de daha kolay olur. Daha önce SSD ve RAM takılmasını göstermiştim. Eğer bunları görmediyseniz daha önceki videolarıma bakabilirsiniz. Şimdi bu DVD-ROM'u çıkarıp hazırladığımız diski onun yerine takacağız. Öncelikle her zamanki gibi bir şey değiştirmeden önce şu RAM'in yanındaki pilin kablosunu çıkaralım. Bu önemli. Kabloyu çıkardıktan sonra ikinci olarak da şurada gördüğümüz 3 tane kabloyu sökmemiz lazım. Buradaki 3 tane kabloyu çıkarmamız gerekiyor. Şöyle zaten çektiğiniz anda o kablolar çıkacaktır. Bu kabloları çıkardıktan sonra şöyle şurada gördüğünüz netlesin. Şurada gördüğünüz vida, şu vida, şu vida, bu vida ve bunları kaldırınca şu altta kalan 2 adet vidayı çıkarmamız gerekiyor. Hepsi için yıldız tornavida gerekiyor. Öncelikle şuradaki vidayı çıkarıyoruz. Bunları da yine çıkardıktan sonra sırayla koyarsanız karışmaz. Çünkü bunların boyutları birbirinden farklı. Buradaki 3 vidayı çıkardıktan sonra şu hoparlör parçasını yavaşça yerinden kaldırıp şöyle yavaşça kaldırıp şu alttaki 2 tane vidayı çıkarmamız gerekiyor. Şöyle şuradan bu saydığımız 6 adet vidayı çıkardıktan sonra yavaşça şu kabloyu kaldırıp şuradan diskimizi şöyle tutup çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra şurada gördüğünüz aparat ve buradaki SATA kablosunu hazırladığımız hard disk kutusuna takmamız gerekiyor. Bunun için şöyle eşleştirip takabilirsiniz. Vidaları yeni aparatı taktıktan sonra SATA kabloyu çıkarıp onu da takmamız gerekiyor. Zaten çektiğiniz zaman direkt geliyor. Bunu da takalım. Evet. Yeni disk taşıyıcımız hazır. Şimdi bunu aynen çıkardığımız gibi yerine oturtturalım. Şu kablolara dikkat etmeniz gerekiyor.
Çok narinler çünkü. Disk taşıyıcımızı yerine oturttuktan sonra şurada ve şuradaki vidaları yerine takmamız gerekmiyor. Çünkü bu vidalar artıyor 9,5 mm taşıyıcılarda. Ama şuradan ve buralardan vidalar tuttuğu için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şimdi gördüğünüz gibi şuradan çıkardığımız vidayı ve şuradaki 3 adet vidayı takmamız gerekiyor. Bu arada vidaları takarken ve çıkarırken mıknatıslı tornavida kullanırsanız şöyle gördüğünüz gibi daha rahat edersiniz. Çünkü buradaki ve buradaki vidalar biraz altta kaldığı için mıknatıs özelliği olmayan tornavida kullandığınız zaman oradaki vidaları çıkarması zor oluyor. Tekrar vidaları aynı şekilde takalım. Üç adet vidayı taktıktan sonra buradaki ince kabloları yerine oturtmamız gerekiyor. Çünkü eğer bunlar yerine oturmazsa kapağı kapattığımız zaman arka kapak tam olarak kapanmıyor. Şöyle güzelce bunları yerine oturduğuna dikkat edelim. İnce kabloları yerine oturttuktan sonra çıkardığımız bu kabloları da yerine takmamız gerekiyor. Zaten gördüğünüz gibi burada yuvaları belli. O yuvalara şöyle yavaşça bastırdığınız zaman kendileri oturacaktır zaten. Kabloları oturtturduk. Vidalarımızı taktık. İnce kabloların yerlerine oturduğuna dikkat ettik. İşlemlerimiz bitti. Şimdi bataryamızı takıp bilgisayarımızı açmaya başlayabiliriz. İşlem bittikten sonra kapağımızı tekrar kapatalım. Şu köşenin oturmasına dikkat edin. Çünkü ince kablolar buradan geçiyor. Eğer bu köşe tam yerine oturmazsa kabloları yerine tam takmamışsınız demektir. İşlemimiz tamamdır. Şimdi bilgisayarımızı açıp geri kalan ayarlarımızı yapalım. Diski takma işlemlerimiz bitti. Gördüğünüz gibi masa üstünde takılı olan diskimiz disk 2 adıyla görünüyor. Eğer takılı olan diski siz masa üstünde görmezseniz bunu Finder ayarlarından yapmanız gerekiyor. Bunun için Finder'a geliyoruz ve tercihleri tıklıyoruz. Genel etiketi altında sabit diskler kutucuğunun işaretli olmasına dikkat ediyoruz. Eğer bu kutucuk işaretli değilse gördüğünüz gibi sabit diskler görünmüyor. Yani takılı olan diski görmeyeceksiniz. Bunu görmek için sabit diskler kutucuğunun işaretli olmasını sağlıyoruz. Bunları yaptıktan sonra yine görünmezse CMD ve Space tuşuna basıp Spotlight aramasından disk izlencelerini açmamız gerekiyor. Disk izlencisini açtıktan sonra burada bilgisayarımıza takılı olan diskleri göreceğiz. Bizim diskimiz bu. 500 GB'lık. Önceden SSD upgrade yaptıktan sonra bilgisayarın içinden çıkan diskimiz bu 500 GB'lık. Bunu takmıştık ikinci bir aparatla. Finder'da yaptığımız ayarlardan sonra da görmezsek Apple bunu tanımamış demektir. Yani Apple işletim sisteminin tanıyacağı formatlara uygun değildir. Bilgisayarın diski tanıması için taktığımız diskin üzerine geliyoruz ve sil butonuna tıklıyoruz. Daha sonra diski biçimlendirmemiz gerekiyor. Ad yazan kısma diskinizin ismini yazabilirsiniz. Biz burada disk 2 yazdık. Biçim olarak OS X genişletilmiş günlükte olması gerekiyor ve düzen olarak da GUID bölüntü haritası olması gerekiyor. Sil işaretini tıkladıktan sonra diskiniz silinecek ve Apple sisteminin göreceği hale gelecektir. Diğer videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.